Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus namarlas ni roha. Amo kamang dot hamakainang. Sian na tumua sa tunaw poso. Akaruas ni hakabipi resort pardumuanon. Songoni manang sudia kadong aku partohonan gotiki hakapadita guru bibel pro diakones nang partohonan naso gotiki hamoka amang dot hamoka nang situa dohot sude parhalado naso partohonan naung mangula sian nasa roha sa dilingon mangasahon goar ni tuhatta macalas rohatta di bagasan sa darion ala tapado pakon buhitan waing tu tuhatta pardinggan basai ala boy huriaon nunga jongjong nunga mangula saliling 50 tahun tapes tahun waeng hajo jongjong ni huria ni Kristus dengan anon ulaon na nama buang pasu-pasui saliling 50 tahun utak kasih nakin sedia gudang manaing ruas ni huriat tadi son ima 2.100 jiwa 780 kepala keluarga di Bonana Holland 20 kepala keluarga laho manggohi lasni rohatta di jubiliumon neng makuling hatani di bata tuhita di minggu okulion di nata pado pardo pahatta dopa de bata di minggu okulion di enet jamita sian evangelium ni si Lukas ima evangelium nasay manosoi asa olo halak mulak muse tu di bata nagok asini rohai biddu 10 tolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia songonodo tarsurat di sini adong ma naro ujui pabuahon tu ibana taringot tu aka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tu napi nelehon nasida jadi ninna Yesus ma mangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea ala songoni di lahap nasida udo ma dihamu dang anggo somuba rohamuna laos songonido hamu mago muse manang na diripu hamu anggo na 10 halak namate ditinggang palas-palas na disiloam parsalaan sian sude pangisi ni huta Jerusalem udo ma dihamu datung anggo somuba rohamuna laos songonido hamu mago muse dungi dihatahon ma upamaon
Adong ma di sadahalak hawara na sinuanna tuporla anggurna. Jadi Roma ibana mangalului parbuena. Hape dang adong jupangsa. Gabinin nama mando siula porla anggurna. Nunga pola patulu tauto nauro mangalului parbueni hawaraon Laos sejupang. Taba mai. Aha pola magopo tanoi bayononna. Ala didok ima mangalusi. Tuhan nami loas mai di sisa taonon. Asa sanga hupakur humaliang bonana. Mambay napa tusi. Anggiat olo marpabue tujuluan. Alayang go soada tabau ma. Ido sahatna hamo kadongan. Songon naung adar di panidangion haporseaon ni Huria Kristen Batak Protestan. Adong do tulu ulau ni Kristus. Ima parjolo ibana do malim. Na mabuan hita pardosaon tujolo ni debata. Asa diodihon hita. Unang diuhum. Dileon ibana do hosana kumokop hita. Jala sahat tusan nari. Sai diodihon tuhata Yesus ido hita. Tujolo ni damangi. Napaduahon ibana do raja na manggonggomi sa luhut Huriana do naso Huriana. Ibana do manarihon narikod tuakana ginonggoman nai termasuk ma tunarikod dihita akana hinokot nai dingulutta siganukan. Napatuluho ni ma ibana do panurirang. Napaingoton ganup jolma, ganup na porsea, ganup sisehanna asa muba sian dosa nabi. Molo dang muba nasida. Nape sisean na nasida magodo. Idon waeng nama jamitai hita. Sude ruas ni HKBP di Sado Portibion. Tarlumobi ma nama jamitai hamu akamang dot hama kainang. Ruas ni HKBP Pardumuan. Resort Pardumuan di Durion. Pas apalah dina marjubileum hita. Pas apalah dina ta puji-puji debata ta dopakon si malolok ta partodion ta tuibana. Apalah ditikyon ma makuling Yesus panurirangi. Mamakulingi hita. Asa mubahita, asa marhamubau kita unang mago. Bora ate. Buasa ma pala di minggu okulion. Dina marjubileumi hita. Roh Tuhata Yesus. Songon panurira. Mamakulingi ganup hamu ruas ni huria. Naong pinaluanai. Alain wain dido mubaho. Moloso mubaho mago. Ra dina disakapi akaparhalado ate patupa pestaon sadarion uhud mamiakon batu jahan dang apala lao rohana sida tuturpuk sadarion alenak pesongoni ala hatana don waeng ukap ma rohamuna mabigi hatani tuhata Yesusi asonang mago nanggos sada ruas ni AKBP
pardumuanon. Hamo kadongan ia bibel taon siap bona satu jung takas mando tolu na mangiuton na parjolo ima ia jolmai murado jolma na mardaging na murah mata paron murado madagu tu bagasan dosa danga dong hita naboy pateng-tengon mando dang mardosaw dang buyaw madabu tu bagasan dosa. Si Musa pe nahibati dungdo mardosa. Si Aaron pe malim na boloni dungdo mardosa. Si Miriam pe naparjolo mamuji-muji dewata dung dipalua bangsoi sian parhato banon Misir madabu do tu bagasan dosa. Si Daud pe natarbaritai nabagaki naboy manalun si Goliati mangasaon dewata madabu do tu bagasan dosa. Si Paulus pe parbarita nauli nasun denggani jolo pardosa nasun do iban imana parjulu alani hita pe ruas ni HKBP na dong di sadok pertibion tarungo bidison naso jadi hita mando dang murah hita madabu tu bagasan dosa nakpe nunga ditobus tu hatta hita sian dosa dohon amatea alana paduahon ima justru tu pardosa ido rode bata mama kulingi asa mubama molo mubaho dang magoho jalano bagason di panurirang mandok odo samda nuaing hupaing oto mubamaho molo dang mubaho songono maum di debata tuho mar sudut alai molo mubaho boido oruon di debata na tuho jala boido dipasot debata sakap na laho manguhumiho ima napadua ay napatuluhon ima molo mubaho Roma haluau tungolum nakolan di ngolum nuaeng alai marsudut paluaon ni debatama ngolum hamu kadongan diula Yesus do ulona songon panurirang di turpugon laho mangodol honi to kasisianna do dah dang nasing tu sisianna dipakai ba nama tolu dalan metode cara anggiat boyatus tu pikiran nasida serius do tu hatau madong mengajari paingoton akasisianna na parjolo dipakai mana ma dua peristiwa sejarah. Nah parjolo dipakai ulaon ni Silatus na mamunu halak Galilea narotu bagas joro pasahato pelean halak Galilea terberita do pemberontak ala pahat situ di patupa kekasaran Romawi itu nasida martano nanapu do rakyat tanoni rakyat do sasitongna tanoi alai dibuat halak Rom nunga dibuat akka raja-raja keluarga Herodes gabe susah mangolu nasida mangalo manasida
Ya dibunuh Silatus nasida di bagas jor. Rotu hatai ido dosa ado upar dosa ado roham akana dibunuh si Latus isian na asing halak Galilea naso dibunuh ibana dope dang alai dipakai Yesus mai lah paingoton hamu pe molo dang mubah hamu songonido taonom muna hacit do nidok nitu hatain waeng akana solo mubah gue mate nang soalani salana gue mate ibana alena apa dua hon didok matong peristiwa sejarah madabu menara di Siloam di kota Yerusalem lawan ma dodoni 10 walu halak didok rohamu upar dosaan upar salaan sisa pulalui sian na asing penduduk di Yerusalem daong alai na nakudok tuamu ima naboi rohamu tong manaon songoni moloso muba dang dosa ni akasisiani didok alai dipakai maila mando jamot tamu akasisi aku molodang mubah mago mamu omma takas itu tuh tidak ada teleng aling-aling buasa mo kamang do tama kainang tuhata Yesusina makaholongi hitai mamake ulaon panurirangon paingoton akasisianna aikan tibo do pakirimon ni tuhata Yesus siana kasisianna marhite kasisianna do di pajongjong tuhata Yesus harajaon ni debata marhite kasisianna do di baritahon barita nauli tu sado pertibion marhite kasisianna do jongjong akahuria jongjong nang huria di pardumuanon tulu porhangerate onom guru huria pitu bibil pro 2 diakones 10 pitu padita akasisian nanong mangula di song pajongjong padimun-dimun pahehe huria asabui gabi nuaeng torokna 2.100 jiwa 50 tahun kan hea doau lao tu HKBP siantar naik pos-pos mau bainon di status Facebook sedia tahun umur nasida 110 tahun alai situana hola nobat talak kaidamu ruas ni uriana 30 kakak 110 tahun alai di pasu-pasu di bataka paraladona di son 10 pitu padita 50 tahun do benunga 2.100 jiwa marhita kasisianna do tuata Yesus pajongjong huriai padimun-dimun haporseon ni naporseai pahebang huriai tu sandok portibion alani i rikot di paingot ibana akasisian nai asa olo muba mo kadongan molo tabereng mabalga sejarah niha Kristenon naung lobi hampir 2000 tahun jojodo huriai mardosa isarana di Afrika Selatan adang do huria di Afrika Selatan naman do dang dos hajol maon ni kulit putih doat kulit hitam apartheid ingot tamu di apartheid dang dos mardosa huriai di paingon ma molo dang mubahamu mago dang mubah huria Protestan Lutheran ujui
Roma, kaum kulit hitam, manosa nasida. Mago kekuasaan nih kulit putih. Gabi negara yang demokratis mah Afrika Selatan. Lapatan nah mo kadongan dang malua huriai tong sian dosa. Ala itu hatta mando molotung madabu tu bagasa dosa ikon muba do huriai molorang muba mago do tong huriai. Molo taida di Paranem Baru adong go sanga akahuria di Asia na met di paingot tu hata Yesus asa muba dang muba nasida no aing dang arong be huriai dang arong be huriai no aing saha mahita tu suku-sukun dang pala di patorang di son dak pola di ida tuata Yesus dia ma akadosa naboi di ula kasisian nai jalasiani ikon muba nasida unang mago anon parpudi tonokku mate dia ma akadosa naboi ula honon ni akaruas ni huriata di HKBP pardumuanon onggona te paditeresot no bota te paditaw takaol mana kasih tua te mamboto te akadosa dia ma na di hasomal hon akaruas te ngasai tok tong di jamita kamu semuba lai tong diula te anu mete parpudi alana da ngapala hatus subereng dia ka sektor-sektor songoni mana ngakanu aku pedita di sona te di boto amulu akadosa ni alani da dong di siamu asai paingot tamu iparmahaniamu unang mate na sila di bagasan dosa ale sonari secara umum majolo di tonga-tonga ni Portibiondo di tonga-tonga ni bangsot taon adong do pitu dosa no balga parjolo kesombongan aduh batak ni kesombongan ate gijang ni roha behado hamu akaruas ni huriani Kristen Batak Protestan diriawon adong do hamu na gijang rohana hira sude man do adong ipurus nami amak teh ya teh ang gua udang bah parserep doa ido parserep doa isarana ubabagas mo jote binai tadi kok kamu bona pasugit holan pahyam munaido di buah kamu itu kan jojo haum mahamu tu debata mandopak koniwana lau hamu manobang tu tonga-tonga ni hutan dangadong ise saya martangyang yamu si di pasu-pasu di bata itu di pasu-pasu di bata gabi adong tabungan muna dakolat tano bagas ya nakon adok tabungan muna adok tabungan na nasaon arok tabungan na nasaon arok tabungan na naso taretong ade alani dora ulang sombong ade sombong sianian non hamu ikon mubade alana molodang mubamu mago hamu non dang sauk masuk tu surgo hasonangani bah apola dipilih Yesus o sana mo ko pamira pe ujung nadang masuk mago dapat dua ni ma kerakusan makus ade hami akapan di tahun olo do madabu tu sito isarana da tikki sekolah hami di SDT HKBP ya sederhana do hami yang perlu aku jadi pendeta mameleo ngoluku tuhuriani Kristus itu kan alai itu lu tahu do iba pendeta ngapi pikiran adong gotano no pertabahan eti dungi bah boy di bagabe preses dung preses boy di bagabe kadet dung kadet boy di bagabe porus dunge porus
Boira dong tolu obat 5 jabuku. Mokus. Jadi au do tinang kan meloro hamolateon sien ruas terudok do tinang inang dang asa papungommu di hoidah asa pakeota do tu huriain ku jaga diriku nang gabe mokus ate akadongan anggo ka senior nga lewati ate nga lewat apalagi na pensiun ate nga lewati anggo hami na poson maing ogo songon na bagak apalagi inang tate sanggul ni bapak ikon songon bintang film itu deh itu tuh hamuk kuson hamuk kadongan nani dok ni tuata Yesus dak kolan tuhami penditaon tuhamu pe do unang pamokusu hamu mokus dang boy belama unang pamokusu hamu napatuluho ni ma kemarahan amarah on halak batak ala tapangan dakolan panggang alai adaliman kan itu ulu do hita gampang hiad do hita itu tuh ade tadi de do di jabu ujaha masada Facebook ni sada padita romai bana di dok tidak dana kau nak pendita amuku jot doau ibal bali inna to kan ala Roma musa dengan pendita dang jot ganu pari non stop di bal bali au adon dosaon amarah di dalam keluarga bisa mengakibatkan kekerasan terhadap anak sadanai mah domu tu si kekerasan seksual terhadap perempuan. Nuain di negara atas sedang dibain undang-undang, rencana undang-undang tindak pidana kekerasan seksual. Ala tarumo di tiki COVID dan gak biasa rohana dijabu justru apalagi tiki COVID nagodangan masyarakat perempuan dikerasi laki-laki amanang anaknya. Kenapa itu? Sebetulnya Indonesia orangnya ramah-ramah. Alaya dong dosa kemarahan, amarah. Nah mangolu do pedi, ngolu narubi manusia lama. Doh halak Kristen madamu tu si nakpai bana nunga orang baru, hidup baru. Amarah. Jadi cek penelitian secara acak. Ise do ama dot ina naju mojotan murup jalalani murup mengerasi anggota keluarga. Husuku maju hamu ina. Ai ina amang. Ai ina do husukun. Ise mah kamu kenang ina dang ala inai memang ala jok na sida dijabu amat tadi jadi amo kainang mewakili ama maju amia te muba mate unang menjadi orang pemarah. Molo gabi pemarah ho mago. Dia mah barmagona, hona stroke. Ido hona stroke. Jadi tuluari oka arena salpu, hucek do kesehatan kuba di rumah sakit Fatmawati. Roma dokteri tacek matong si majujung ni eporusia ten nato. Kan ada alat baru nuai. Dicek pakai alat, hola mamereng saraf dot ani darah. Jadi duksidung tori dokter itu bagus bah Pak Pendeta, bagus iya. Ada gejala stroke, tidak ada ini. Oh berarti tidak pemarah saya. Waduh hamu, jamot, molo pemarah hamu, Roma stroke.
Roma stroke tu hamu. Ikobayanan do si bata ekel ade asamoro. Molo tumuru peho baen ekel muruk. Mubama. Ala sadanai ma kecemburuan. Dosa kecemburuan. Adong godongan di Jakarta mando purus nami. Olo do ala Kristen bata, aci rohana ala sukses donganna. Aci rohana ala sukses donganna, cemburu. Na tulu hataya te. Elat. Late teal. Hamu akaruas ni huriatan adong di pardumuanon. Muba mahamu sian dosa kecemburuan. Ay ulu dotong mulu mardala na matay dot sadaina ngatur cemburu iwan to. Arong godong aku padita ate una ngaci roamo mulu padita ni ro ate. Arong godong aku padita di Samosir. Lao hiamang udah tu si. Pas mangalian ceramah hau tiki keturok padita. Sisip romay na tay ibajonok matu nyonyay purus. Dulu kan? Wah, di paturang mana mah. Go ilu-ilu kan? Jadi tolong majo asa dijo epurusi ama takku paditay. Yusip pun inangon. Sabutuna laka niyan hu atoy molo Yusip pun upahom do. Ale al salion ala paditay na bawo. Ujo ma paditay do inangi. Dapat tuma na pencemburu situ tu paditay. Alai ucemburuan do inatay. Sahon naraku ujoma nasida. Roma inatay. Purus nami. Sirak kono kuna ma amatay. Ini mana tu ngalin cemburu na kan? Ngasay upahingon, dak dia. Roma musi paditay, molo songoni di do, opui, ba ipeta ho, laos alania ha, cat ha paditaon na kan? Kadang bui sirang padita, mangagawat ton. Upadomu mana sida, dosa kecemburuan ima, babali sian parsaripeo. Pajupang mamusi 1 tahun kemudian, ngamesrah lagi. Berarti mubah, molodang mubah mago. Paditay nang inatay nang keluargay. Kamu kadongan mangiuton penelitian. Ngagodang ruas ni HKBP di kota-kota nang di desa-desa na retak jala padau-dau alani kecemburuan. Apalagi di era Facebook. Ay gudang atong ale-ale ni inatay di Facebook. Ulum siya matay, tikimoro minatay, dibuat HP na bereng. Iseon ngin ito. Kecemburuan nate. Anggo hita na tumua te digijang ng perusahaan dang laku be te. Ate emang dang laku be. Akan oposodo. Muba mahita siyan kecemburuan. Kapola huwari be nasing nete ngacukup je. Alai sadanari iman. Bodo donokon dosa. HKBP. Songon dia HKBP 160 tahunon. Sangat desentralisasi. Kamu perpardumuanon, hola kamu dipikir yang. Itu kan? Dang do tamu memikiri songon dia doaka huriat di daerah-daerah terpencil di Tapanuli Raya. Na soboy dapotan pertohonan aladang tuk sinarongan nasida. Mololaw hita tu Jakarta. Adong do beberapa huria di si 5 paditana. HP holan 2 do huriana. Ia lama tu pedalaman. 10 tolu pagaranna. Hola sada paditana. Dang dosa do ima memikiri holan diri sendiri, mengihutun terminologi do dosai, ima dosai mangalo
uhum ni debata jalan na paduahon mambain hacitan na asing dang saritu na asing idodosa hita HKBP terlalu desentralisasi alani dang mahebang sude HKBP adong songonon jago mertubur hapor sehonna adong dison marpekpeng hapor sehonna sodong partohonan nago tikki disi mangajar-ajari danahon meret manasida tu Kalimantan tu son ala sodong mangajar-ajari hapor sehonna tikki met remaja na poso hapor sehon nipe murah-urama moleng masuk tu agamaon masuk tu penjara murah-urah moleng alani mahita di bagasa tahunon bertekad mubah mahite patupa sentralisasi keuangan asa sure huriata dohot tong na asing na soporsea dope tahu basi alanga sude sadok HKBP manarihon dakolan partohonan na alai dohot aka program-program ini hamu akamang dot hamakainang ruas ni HKBP pardumuanon 2.100 jiwa jalan membangun mahamu pasidung-sidukon akan hurang dobete dak salai alai sotung lupa hamu mamikiri sadok HKBP manangi ako ni asa sadok HKBP martubur di apor siaonna di sunede gurang na Roma ita totopon asa marsentralisasi parhepengon HKBP asa boy hita marbarita nauli tuduru ni HKBP dak koran dibagas boy hita marbarita nauli tu pula-pula rupat terus tu Pelanggano tu Malaysia tu Taiwan tu Hong Kong idobana talati nuang 100 misionarista asa boy marhite misionarison roh HKBP membuat berita nauli tuaka inganan nasuhi naswadong dope majalo mananda berita nauli alanima didok tuhata Yesus tuhita HKBP nuaing una kolat dirimu pikirhamu mubahmu molorang mubahmu HKBP akan marpekpeng Roma kahuria-huria nasi ngandon mabuati akahuria tai ruas tai ngata kasih ngai boto hamu isen waeng huria no balga di Indonesia on dukon ni HKBP dak pola huari ni son iboto hamu deh ise ruas nasida ruas ni HKBP alai ngotamu mololah kita marbarita nauli ada ngaka misionarista molo tahobasi masyarakat songon seu di son dok nasing nai dang gabe mago HKBP alelam balga iduna hudok tu Presiden Jokowi. Inapa jumpa kami di Istana Bogor. Bapak Presiden, kami HKBP tengah mengadakan transformasi. Tidak hanya memikirkan warga HKBP yang ada di kota-kota, tetapi juga yang di desa-desa, di pedalaman. Itu sebabnya saya meniru apa yang Presiden lakukan. Epor HKBP sering pergi ke gereja-gereja yang kecil. Karena Presiden kita membangun dari pinggiran supaya semua rakyat Indonesia maju. Terima kasih Bapak Iburus Nina Presiden. Saya sudah menyadari sebenarnya warga HKBP top. Dia selalu membangun Indonesia ini. Tapi saya senang kalau HKBP terus mendukung orang-orang kecilnya. Udang matong ibana Roma Bapak Presiden tu sune gudang ateh Oktoberon menyemangati kami. Laho pacong-cong sentralisasi keuangan non. Rome bana mando. Saya akan datang Bapak Presiden. Neba. Bapak Ipurus saya akan datang. Paingok mau dinajonok tikina. Neba. Ya mau kadongan. Ima sada dosata. Ikom muba dohita sien hola mamikiri dirita sendiri. Ibana roh Apostol Paulus mandok. Unak kolan dirimu pikiri hamu ale dohot mana asing pikiri hamu hamu HKBP pardumuan proses nami dia do di distrik
Rio pesisiron huriana balga na godang holong ni rohani ruasna. Nomor 3 ma pardumuanon. Nomor sada. Wah, tepuk tangan bah. Nomor sada do para HKBP pardumuanon. Unang cemburu amna kenate akapadita te. Adong nakit dosa na ma cemburu. Una cemburu. Dipangido Tuhamu, una kolan dirimu pikiramu di son. Alai sadok distrikon. Urubiamu preses tahun memikiri akahuriata di distrikon naso harutuk dope mampala jauh dirina. Tanyaku kamu preses tahun. Alana duk disoni mana lam tabba botar ni ubuna. Ala berjuang ibana asa didukung aka padidata di sondo huriata. Aka bibi pardo muamma. Muba mahamu sian dosa salilingon holat dirimu dipikiriamu. Pikiriamu mah distrikon. Na perpudi mah hamu kamang do tamu kainang. Di 2 Petrus tolu ayat sia di do songono. Dan di pagele Tuhani baga-bagai songon nani dok ni rohani na deba alai labas do rohana midahamu ai dipangi do rohana naeng unang manian mago agia ise naeng matahe saluhudna sahat tu hamu baun ni roha molotuk pe dihilalaho amang do tinang aman-aman do salilingon. Ade nakpe hulaan namaralo tulong manirohana unang dok roham dang parduli pola tuhat tai medau daung uban na songon na di paleba saoti asamuba do mula kamu non sien ulau taon tibang-tibangnya deh dia dodosam namambain ado guarnion hata batak pardo pahanmon keningmu berkerut ayak kapardosa dang tarbaisa so berkerut ate dia mana mampain au berkerut ubama siani berkerut roham pardo pahanmu ala dang dinggan dipake hotiki na di leon debata laho pagurang-gurang ya nakomi manarihon narikoto ya nakomi asabuhi ba na marsikola na tibo sa tibo na songon sita niya la Kristen Batak gumurangan tikimi dipakeho marcatur gumurangan tikimi dipakeho marlapo siya manogot sa tubotari holan inang dijabu na pature-turehan keluargam unang dia rohama boy do aman-aman sa unang roron non mago hamagoan tuho alay molo muba ma baboy do niyan marapot ya mang alay 2 jompe maksimum bungi mulak matong ajar-ajari anak mi unang masa non marsahit anak kami dang among ninna alaya inong ninna songon najo huedian nate dang BED tangyaki maamang alay gabi BED tangyang ni dahil nangi muba mahamo kaama ate muba mahamo kaama ni HKBP pardumuanon apala di pesta jubileum sadarion rotu hatamando padok pakon tuau aladina ta padok pakon tuibana di dok tuibana amang adong dosam nyon muba maho molodang muba ho gabi ima parpu dia teh alai tonana sadarion pas marjubileum kita maka malate hon dengan bahasa ni debata tuganuk ruas ni huriat tadi son nang tar pasu-pasu didotong oleh panuri rangi
hamu pe magodo molodang muba. Asirohana dipargugui hamu muba sian dosa-dosa nabalga dohot dosa-dosa na mekmet petahe. Termasuk ma dosa na mekmet namando daktabo lopa-lopa moninang tumabuan lopa-lopa ni inatta na dilapuan. Dohot ma muba sian. Amin martanya maita. Mau lihat sama Tuhan, dia sini roham. Dipakulingi hatani anak mi. Yesus Kristusi panurirangi hami. Akan hina holongan naon. Naung hinokop naon marhite mudar nana durus di Golgatai. Asa marhamu bau kami. Sianaka dosa nami na mangalolo mo ni roham dohot mambayan na hatchit tuwa kadongan nami asaw nang mago hami ali Tuhan alani pupuji hami guarmu ay di sangah ko apala di pesta nami sadarion di namar jubileum huriam HKBP Pardumuanon mama kulingi ruas ni huriam nang akap parhalado ni huriam asa mubahami sian akka hagaleon nami naselao anggiat buy hami Tuhan malua dang baliksa mago masih maruham diaka naposom aka sikat ni Kristus anak mi di tonga-tonga ni HKBP di sandok HKBP nang di distrik Riau Pesisiron niuluhon ni preses namin ni Zon preses Sarlen Lumban Tubing na sinurum gabe panuri rangtong sikat ni anak mi Kristus paingoton akar ruas ni huriam asa muba siya nakadusa na sida unang mago balik sa Tuhan asa marparbue nadinggan di tonga-tonga ni huriam nang di tonga ni masyarakat luas mana posomon mangiluas ni roham pargugoy ma akka sikat ni Kristusi di distrikon tarlumubi di HKBP Pardumuanon asa barani nasida labok alay takkas paingoton luas ni huriam dina diboto nasida marhiti akasitua na mangulu di bagasan dosa ruas ni huriam di son asabarani nasida marbisu paingoton ruas ni huriam asamuba nasida siya nakadusa nasida asi maruhamali Tuhan di ruas ni huriam ama nang ina nang napasobulong na ditiki na salpu adorak soro tubagas dorom sadarion saimian dope di parangen arubi lomo dope rohana mangulahon dosa asiroham palabas maroham leho matiki di ruas ni huriam asa muba luas ma huriam HKBP Pardumuanon manabor-nabori haporsyaon ni ruas ni huriam asa sian sada tahun tu tahun na magihut ale Tuhan buy mar parbuehon parbue na denggan ganuk ruas ni huriam sian na met satu na tumua di bagas nasida di inganan ulaw nasida nang di parsaoran nasida sama ruas ni huriam asir uhamali Tuhan parsahalay maaka ama dot ina asa diula nasida hamalimon dot hapanurirangon nasida di bagas nasida be paingoton akadak danak aka remaja napasobulong paingoton aka parumaen hela nang pahopu nasida Tuhan unang mian di bagasan dosa alay muba male Tuhan ganu pari
ala songon na porsea hami, songon halak Kristen hami Tuhan, ditiki na dos na badia do hami ala dipabadia ho, alai ditiki na dos tong do namura merdu sahami. Nasi maroham di aka ama malim di tonga-tonga ni huria, nang di aka ina nama balu malim di bagas nasida be, asa marsahala nasida paingoton, aka ruas ni keluarga nasida na jonok do na dao, mariti aka dalan na maragami paingoton, aka poparan nasida asa buba. Mau lihat ya madiho Tuhan. Halelos mahami Tuhan manang yakon ruas ni uriam sudi ruas ni AKBP pardumuanon. Naung majalo barita nauli mamuka 50 tahun na salpu. Naung mangolu jalamian di bagasan parsaoran na denggan nagholong sama nasida. Gabi buhay nasida Tuhan pajongjong bagas joro na denggan. Jalan menguduti, membangun, akan narikot ali Tuhan di tonga-tonga ni huriam di son. Asaboy ruas ni huriam di togu-togu mariti aka program ni huria di son. Unang adong nanggosa dali Tuhan namian di bagasan dosa alai gabi marhamu baon. Asa dinaro anak mi napa dua halihon. Dang adong nanggosa dali Tuhan na tardapot hasurahan. Alai toktong ias pinaias ni mudarmi anak mi Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Mana tak mau siang benua gijang ali Tuhan ganu pari tu HKBP pardumuanon pasu-pasu ruas ni huriami uju dijabu nasida uju borhat nasida siad jabu tu inganan ulaun nasida dina marsyajar nasida, dina mangula nasida dia kainganan na maragami asiroham. Togu-togu toktong nasida. Pasu-pasu naniula ni tangan nasida do pikiran nasida. Sabuhi dipakilalahon nasida le Tuhan. Naholong situ dudoroham. Mida huruas ni huriam di son. Jala nasay toktong doho mamasu-masu nasida. Asiroham di sude ruas ni huriam HKBP nadong di Indonesia on do di Portivion. Sada dosa na ikon mubahami ima kekerasan seksual terhadap perempuan na martubur oleh Tuhan di pertikian COVID di negara nami on. Asiroham molo adong ruas ni huriam nasanga mangulahoni asa muba manasida unang ro rimasmu mida nasida li Tuhan balik sama asa doras pasu-pasum ro tuak kebagas ni ruas ni huriam di sondo di sado HKBP pasu-pasu masudi anggota dewan do pamareta nami asa saud rencana undang-undangon dibayan gabi undang-undang di negara nami. Asabuhi jumamot hami aka anak-anak bangsa unang mangulahon ulaon dosa na hina suguhumi ima patupa kekerasan seksual terhadap perempuan dijabu di kantor nang diaka inganan na maragami. Tanya ko kami secara khusus parhalado di HKBP pardumuanon nungatung songoni uli ni rohana sida marhubas di tonga-tonga ni huriami molo tunga dong ali Tuhan hagaleon nasida salilin 50 tahunon asiroham sesai madusa nasida alay tung pasu-pasu ma Tuhan sude ulaw na denggan na pinatupan yaka parhaladom di son sarihom matong ngulu ni aka parhaladomi asabuhi dipakilalaon nasida na tung arga situtudo naung niula nasida sa lelengon mangasaon guarnya nak mi di HKBP pardumuanon uban songoni maherbang huriamon pola sappe nasay godang 2.100 jiwa ruas ni huriam di son 700 kepala keluarga
Manang di dia peganup ruas ni huriamon. Pasu-pasu mana sida Tuhan. Pakilalahon tu nasida. Natum holong situtudo roham mida nasida. Naso di pasobuho. Nanggosada nasida. Mangae. Baliksa. Mardo hardo. Madu mamo. Nguluni ruas ni huriam. Kalau adong do pena macai pogos, jalan na pogos, itong-atongan ni huriam di son, pakai ma torok ni ruasmu, narong dia kebipi pardumonon, parsidohot dalanmu, mengurupi akar ruas ni huriam, dohot aka masyarakat petahe, moliate madiho, pasikup manon, pesta nami Tuhan, las maroham, gohima, las ni rohan ni ruas ni huriam, Nabar jubileum 50 tahun sadarion. Maka lason sudi dinggan dibasang. Jala martahi nadinggan. Lahu muba siya nakadusa natarida do dosa naso tarida. Nabuhi mambayan murko mida nasida. Poso aku songon na poso mali Tuhan. Songon ipurus ni huriam. Na tangi honom do, tangi yang namion di bagasan sadarion, mangulama hatami, mangulama todim, mama kulingi ruas nuriam, gano pare, asa malua nasida siya namagoan, jala baliksa, gabe namartua, natar pasu-pasu nasida, pasatami tangi yang namion di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nama. Amin.